Республикӑри ҫӗр ӗҫченӗсем Мускавран пуян тухӑҫ пуҫтарса таврӑнчӗҫ. Кун пирки паян ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура каласа кӑтартрӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене ылтӑн кӗркунне курав ҫирӗммӗш хут пӗрле пуҫтарчӗ. Кӑҫал унта Раҫҫейӗн 49 субъекчӗ тата вунтӑватӑ урӑх ҫӗршыв хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Республики те унта кашни ҫулах хутшӑнать. 41 предприяти продукцине тата муниципалитетсен ӗҫне хальхинче 73 номинацире пахаланӑ. Пурӗ 63 медаль ҫӗнсе илнӗ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ кӗмӗл, ҫичӗ бронза. Пӗлтӗр пирӗн пурӗ 65 медальччӗ. Вӗсенчен 32 ылтӑн. Кӑҫалхи ҫул вара 63 медаль. Медаль шучӗ икӗ медаль сахалрах. Ну, ҫав вӑхӑтрах пӗлтӗр 32 пулнӑ пулсан, кӑҫал 48 ылтӑн медаль. Ытларах комисси членӗсемпе калаҫнӑ чухне вӗсем палӑртаҫҫӗ ӗнтӗ Чӑваш Республикин ҫак продукци ыттисенчен уйрӑлса тӑрать тесе. Какай тути те урӑхларах сирӗн тума пӗлетӗр хасӑр какая теҫ. Пирӗн унта юнран пӗҫернӗ колбасӑсем те пур, шӑрттанӗсем те, сӗт продукци те тӗрлӗрен. Чӑвашсен кефирӗ те урӑхла теҫ. Вот мӗн хам илтнине калап ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне районсем пирки калас пулсан, Ҫӗрпӳ районӗ тата Муркаш районӗ ял тӑрӑхӗсене лайӑх аталантарса пырас енӗпе лайӑх ӗҫленине пула медальсем илнӗ. Ҫитӗнӳсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл Гран-при ятлӑ те пӗр-пӗр ӑна Чӑваш Республикин Министрсен Кабинетне панӑ ӑна ҫак выставкӑна нумай ҫул хушши аталантарса пыма пулӑшнӑшӑн. Кун пеккине панӑ вунӑ региона кӑна пуринчен те. Кунта пирӗн предприятисен те тӳпи пысӑк, ял хуҫалӑх предприятисен. Пурне те тав сӑмахӗ каласа хӑварасшӑн. Ҫакнашкал курава хутшӑнни ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансемшӗн паха та пӗлтерӗшлӗ. Хӑйсене кӑтартаҫҫӗ, ыттисен ӗҫӗпе паллашаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах кунта ҫавра сӗтелсем, тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринче патшалӑх пулӑшӑвӗ кӳмелли майсене сӳтсе явнӑ. Ял ҫыннисемшӗн ырӑ хыпар пӗлтернӗ унта. Хальччен пирӗн паллӑ марччӗ. 2021 ҫултан ҫӗнӗ проектсем ял территорисене аталантарма проектламалла или проектламалла мар тесе. Паян проектлама укҫине тӑкма пулать, а кайран программи пулмасан проектсем пӗтеҫ вара. Или республика шучӗпе тума пулать. Ҫав проектсем 2021 ҫултан ҫак устойчивое развитие сельских территорий текен программа ял тӑрӑхӗсене аталантарса пырас программа малашне те юлать тесе каласа хӑварнӑ. Республикӑн ял хуҫалӑх министерстви куравра пӗлтерӗшлӗ икӗ килӗшӳ тунӑ. Вӗсем минераллӑ удобренисем кӳрсе килессипе тата хӑмла типӗтекен комплекс тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех Сергей Артамонов министр Раҫҫей Центрсоюз Канашӗн ертӳҫипе Дмитрий Зубовпа тӗл пулнӑ. Потребительсен кооперацине аталантарас ыйтӑва сӳтсе явнӑ. Ку тӗлӗшпе Чӑваш Ен лайӑххисен йышӗнче пулнине, тӗпрен илсен Чӑвашпотребсоюз ӗҫне палӑртнӑ Дмитрий Зубов. Ҫавна май чӳк уйӑхӗнче Шупашкарта Канаш ларӑвне ирттерме калаҫса татӑлнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.